Tuku ke kamata ʻetau polokalama ki he efiafi ni, ʻoku ou fakatapu heni ki he ʻOtua Māfimafi, ko e ʻAoniu ʻo langi mo māmani. Fakatapu mo ʻEne ʻAfio, ka ko e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou hono Ono. Tapu mo e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu mavahe heni ki he tulutulu mafua ʻo loto palasi, ka ko e kahaʻu ʻo Tonga, pea ko e fakaafe fakalāngilangi ia ʻo e efiafi ni. Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, pea mo Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. Tapu mo e Tokoni Palēmia ʻo Tonga, Samiu Kuita Vaipulu, ka ko e Minisitā Lao. Fakatapu heni ki he kau fakafofonga fakatipilometika muli ʻi Tonga ni, Her Excellency Lucy Joyce Ope, British High Commissioner to Tonga, His Excellency Zhao Jialin, Ambassador of the People Republic of China to Tonga, Mrs Erin Clayson, Australian Deputy High Commissioner to Tonga, Mr Hiroaki Takahashi Shima, Ambassador, fakafofonga eni ʻo e ʻAmipasitoa Siapani ki Tonga. Fakatapu atu Honourable Fekita Fekitamoeloa, Minisitā Potungāue Takimamata, mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti. Tapu mo e Faifekau ʻAtunaisa Ngalu mo Haʻa Fakaʻulunga Tonga. Fakatapu heni ki he kau taki ngāue ʻa e ngaahi potungāue, potungāue ʻa e Puleʻanga, kau puleako, mātuʻa, pea pehē ki he fānau ako ʻoku tau lōnuku ʻi he holo fakamanatu ʻo Kuini Sālote. ʻOatu e fakatapu mavahe heni kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fanongoa mai ʻa e polokalama ni ʻi Tonga ni pea pehē ki he ope. Talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae fakangofua mai muʻa e finemotuʻa ni ke u fakahokohoko atu ʻa ʻetau polokalama Pō Hiva Fakafetaʻi, ʻa hono fakamanatua ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa hotau ʻEiki, hotau Fakamoʻui. For the sake of the non-Tongan speaker, this time I would like to acknowledge the presence of the Father, the Son, the Holy Spirit, who are present in our midst tonight. Acknowledge the presence of our guest of honor for tonight, ka ko e tulutulu mafua ʻo loto palasi mo e kahaʻu ʻo Tonga, His Royal Highness Prince Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho, His Royal Highness Princess Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, and Her Royal Highness Princess Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. I also like to acknowledge the presence of all our foreign missions who are here with us tonight. The British High Commissioner to Tonga, Her Excellency Lucy Joyce Ope. Ambassador of the People Republic of China to Tonga, His Excellency Zhao Jialin. Australian Deputy High Commissioner to Tonga, Mrs Erin Clinson. Mr Hiroaki Takashima, representing Ambassador of Japan to Tonga. Ministers of the Cabinet, CEO, principals, parents, students, ladies and gentlemen. I will be your host for tonight, but I humbly asking you to allow me to proceed this program in Tongan. Tuku pē muʻa ke kamata ʻetau polokalama, pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e Faifekau, Faifekau ʻAtunaisa Ngalu, mei he Siasi Feohiʻanga Kosipeli ʻo Tonga, ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu ʻi he efiafi ni. Kole ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku fakafetaʻi lahi homau loto ʻi he fai ange, ʻi he ala mai ʻa e Potungāue ʻa e Puleʻanga ke toʻo atu ʻa e koloa mahuʻinga laulōtaha. Fiha ʻene kakai kuo nau hiki atu mei he moʻui ni, naʻa nau taʻetokaʻi ʻa e ngāue ʻo e kolosi. ʻAho ni kuo nau fakamoʻoni ʻe fakameʻapangoʻia ʻenau fakasītuʻaʻi ʻa e kolosi ʻo e ʻAfiona. Ko e kolosi eni, lau ki ai ʻa Paula, ʻoku ʻikai te u maha ke malangaʻi, ke fakamatalaʻi ngāue naʻe fai ʻe ha tokotaha naʻe ʻikai ʻilo ia ʻe māmani, ka ko e tefitoʻi tofe ia ʻo loto hēvani. Ke fakahinohino mai, ka ʻi ai ha hala ke fou ai ki he ʻAfiona, ke fou ai ki loto hēvani. ʻIkai pē toe ʻi ai ha hala ia, ka ko e fou mai ʻi he kolosi. ʻOtua, ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e Minisitā ʻo e Potungāue ko eni, pea pehē ki he CEO mo e kau taki, he fakakaukau fakaʻofoʻofa ʻoku nau tuʻuakiʻi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e fonua ni, pea nau toʻo mai ʻa e koloa ʻo e lotu ʻa e fonua ni, ke lau ia ʻi he taha ʻo e ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau ʻi heni, pe ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he ʻaho ni, ʻi hono ʻao. Ko e lotu ia ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻoku ʻi heni ʻa e kahaʻu ʻo Tonga. Fakaʻamu ia ʻa e lotu ʻa Tonga kotoa pē, ke ʻoua naʻa ngalo ʻa e ngāue naʻe fai ʻe heʻenau kui. Neongo ʻa e mafai ka naʻa ne ʻilo ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe hiki ia, kae nofo kotoa pē ia ʻi māmani, ka ne fakatoka ha makatuʻunga, hiki e fonua, tuku atu ki he ʻAfiona. He mate ʻa e toʻu tangata, haʻu e toʻu tangata, ka ʻoku kei ʻi ai pē, kei ʻi ai pē ʻa Sihova. Ko ia ʻoku mau hanga hake ki he ʻAfiona. Kole hoʻo tataki, ko e ngaahi hiva kuo teuteu ʻe he ngaahi kolisi, pea mo kinautolu kuo nau teuteuʻi ʻa e polokalama ni. Ko e taumuʻa, ko e konga ia ʻemau fakafiefiaʻi. Neongo ko e uike mamahi eni, ʻaho ni, ʻapongipongi, ʻo Sīsū Kalaisi, kimuʻa ke hoko ʻa e kolosi, ka ko e mamahi ko eni, ko e matapā ia naʻa ne maʻu ai e kalauni. Pau pē ke fou ʻi he kolosi, kae toki maʻu ʻa e kalauni. Mau fakamālō atu. Tataki, ke tāpuakiʻi ʻa e fakataha ni, mau ʻoatu ʻa e hū pea mo e lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻEiki ʻAoniu Fakaleveleva. ʻĒmeni. Fakamālō ki he faifekau ʻi he lotu lelei kuo kamata ʻaki ʻa ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Te tau hoko atu ʻetau polokalama, te u fakaafeʻi heni ʻa e Talēkita Lahi Leʻoleʻo Potungāue Takimamata, Pulupaki Moalaika, ke ne fakahoko ʻa e lea talitali ʻo e efiafi ni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, ʻoku ne pule ʻaoniu ki he ʻunivēsi ni. Tapu pea mo e Hau ʻo Tonga, Tama Tuʻi Tupou Ono. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala. Tapu pea mo e Fuifuilupe mo e kahaʻu ʻo Tonga, Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, pea pehē foki kia Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. Ko ʻetau fakaafe fakalāngilangi ki he polokalama ʻi hono fakaʻilongaʻi, ʻi hono fakamanatua, teu fakamanatua ʻa e pekia ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi. Fakatapu ki he Tokoni Palēmia ʻo Tonga, pea pehē ki he houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni. Tapu ki he Sea Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga ʻo e kau nōpele, pea pehē ki he houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai. Fakatapu foki ki he Faifekau ʻAtunaisa Ngalu, kuo ne fakafofongaʻi ʻa e Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga ki he efiafi ni. Tapu foki ki he kau fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga muli ʻoku nau fakahoko fatongia ʻi Tonga ni. Pehē foki ki he kau taki ʻo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, pea pehē ki he kau puleako ʻo e ngaahi kolisi ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Pea ki ha sola, pea mo ha vūlangi ʻoku mou meʻa ʻi he fale fakatahaʻanga ni, pea pehē kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ʻatā, pea mo e ongo, ki he ʻamanaki ʻo e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Kae ʻatā muʻa ke u fakafofongaʻi atu ʻa e ʻEiki Minisitā ʻa e Potungāue Takimamata pea mo e Folau ʻEveʻeva, Honourable Fekitamoeloa ʻUtoikamanu, ke talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ni. ʻOku tau haka ʻi he langi kuo tau, pea fonu hotau loto ʻi he fiefia, ke talitali ʻa e fuifuilupe, ka ko e tulutulu mafua, pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. Ki he polokalama hiva fakafetaʻi ʻi hono ʻamanaki ke fakamanatua ʻa e ʻamanaki ke pekia ʻa hotau ʻEiki ʻi he kolosi. ʻOku fakahisitōlia ʻa e efiafi ni, pea koloaʻia e fakataha ni ʻi he laumālie lelei ʻa e fuifuilupe, pea ko e kahaʻu ʻo Tonga, ke nau meʻa heni. Ko e tā sīpinga ʻo e moʻui fakaʻakiʻakimui, pea ʻoku ne ʻomai ʻa e māfana mavahe ke kau fakataha pea mo e hako tupu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e kakai ʻo e fonua, ki hono pātoloaki ʻo e langa fonua, mai ki he fonua ʻoku tau polepole ai. Mau fiefia foki ke talitali lelei ʻa e Tokoni Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki Minisitā Kalauni. Pea pehē ki he kau taki mo e kau fakafofonga ʻo e ngaahi fonua muli ʻoku nau fakahoko fatongia ʻi Tonga ni. Pea pehē ki he kau fakaafe hono kotoa pē ʻoku mou meʻa ʻi he holo fakamanatu Kuini Sālote ʻi he efiafi ni, ke tau fakamanatua, fakaʻilongaʻi ʻa e ngāue mafatukituki mo maʻongoʻonga ʻa e hifo hotau ʻEiki ʻo pekia he kolosi, koeʻuhi ko koe pea mo au. Ko e taha ʻo e ngaahi polokalama ʻo e efiafi ni, hangē pē ʻoku mou meaʻi, lolotonga ʻo e kamataʻanga mei he māhina ko Sānuali ki ʻEpeleli, ʻoku ʻikai ke loko ai ha kau folau ʻeveʻeva ke nau tūʻuta ʻi he fonua ni. Pea ko e taha ia e ngaahi vīsone ʻa e Potungāue, ke faʻu ha ngaahi polokalama ke fakalele lolotonga ʻi he vahaʻa taimi ko eni. ʻE toki kamata ʻi he māhina ko Mē ʻo fai ai ki Siulai ʻo aʻu ki ʻOkatopa, ʻoku lahi leva ʻa e kakai ia te nau ʻahia e fonua ni. Pea ko e taha eni e fakakaukau pea mo e taumuʻa mo e kaveinga ngāue, ke tau fakaʻilongaʻi ʻa e ʻamanaki pekia hotau ʻEiki, ko e ʻuhinga ke ne tohoakiʻi pea mo fakaʻilongaʻi ʻa e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ʻe Tonga, pea ʻoku ʻiloa ai tautolu ko e kakai Kalisitiane. Pea ko e taumuʻa ia ʻo e efiafi ni, ʻoku fakaʻamu ke fai hono fakahoko e taumuʻa ngāue ko eni lolotonga ʻi he kamata ko eni ʻa e pekia. Pea ʻi he taimi tatau, ʻoku hokohoko atu ai pē ʻi he lolotonga ʻo e taʻu ʻo aʻu ki he māhina ko Tīsema, ʻoku fai pē mo hono fakaʻilongaʻi ʻi he ngaahi polokalama mavahe. Kole atu muʻa ke ʻomai muʻa ha ngofua kae fakahoko ʻa e kiʻi talitali ko eni ʻi he lea faka-Pilitānia, ko e ʻuhinga pē ko e kau fakafofonga mei he ngaahi fonua muli mo kinautolu ʻoku ʻikai te nau lava ʻo lea ʻi heʻetau lea faka-Tonga. A warm welcome to all the foreign dignitaries and all the representatives for availing your time from your busy schedule to be here with us to celebrate 2023 Easter Festival. Tonight's program has been part of the overall visions of the ministry in the establishment and the creations of national events for Tonga, to highlight important events during the year, such as the Easter holidays in April, and also the Christmas festivities in December each year. The Easter festival came about due to the desire to create events during Tonga's low season for tourism, in the hopes that it would develop into an annual event as part of Tonga's major national events. However, it has not been an easy road, with the multiple crises such as the volcanic eruptions and the COVID-19 outbreak last year, which saw the annual Easter program cancelled. Thankfully, with God's grace in 2023, we are happy to again celebrate with you and welcome you to the annual Easter Festival 2023, with the year's theme being Christ's Victory at the Cross, which encompasses the true meaning of Easter and why we celebrate each year. This year, we are happy to present to you special choral items performed by five high schools who have been invited from throughout Tongatapu to participate in this year's Easter festival in celebrating and rejoicing that we serve a risen Lord. We warmly welcome Tonga College, Tailulu College, St Andrew's High School, ʻApifoʻou College, and Lavengamalie Christian School, and we look forward to their amazing performances tonight. Not only that, we also have amazing special items tonight as well, so I'm sure you will have an enjoying, uplifting program tonight. Again, thank you all for being here tonight to celebrate and to rejoice with us this year's annual festival program. Hangē pē kuo mou meʻa ki ai, he ko e kaveinga ʻo e efiafi ni, Ikuna ʻa Kalaisi ʻi he Kolosi. ʻOku hoko atu e polokalama ni, ʻoku fakakakato ia ʻi he malava ke fengāueʻaki ʻa e Potungāue Takimamata pea mo e Folau ʻEvaʻeva ʻa Tonga, kau puleako ʻo e ngaahi kolisi mo e ako māʻolunga ʻi Tongatapu ni, pea pehē foki ki he kakai ʻo e fonua ʻoku nau talēnitiʻia ʻi he mūsika pea mo e hiva. Pea ʻoku tau fiefia ke talitali kinautolu. Hangē pē ko ia kuo mou meaʻi, ʻoku tau lolotonga fononga ʻi he Uike Tapu, pea ko e vaeuaʻanga eni ʻo e uike, mo e ʻamanaki ke tau fakaʻilongaʻi ʻa e ngāue maʻongoʻonga pea mo mahuʻinga hono fakahoko ʻe hotau ʻEiki. Talamonū atu mo e fakatauange ke mou maʻu ha efiafi mohu ʻi he kelesiʻia pea mo e Kalaisiʻia foki. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Fakamālō ki he Talēkita Lahi Leʻoleʻo, Pulupaki Moalaika, ʻi he lea talitali ʻo e efiafi ni. Ko e taimi eni naʻa tau nofo mo tau tatali ke tau fanongoa ʻa e ngaahi talēniti hiva ʻi hono fakafetaʻia ʻa e ngāue maʻongoʻonga naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he kolosi koeʻuhi ko koe pea mo au. ʻI he efiafi ni, ko e polokalama ni naʻe fokotuʻutuʻu ki he ngaahi kolisi kehekehe ʻe valu. Pea ʻi he efiafi ni ko e kolisi pē eni ʻe nima, nau kei lototō ke nau kau mai ʻi he efiafi ko eni. Hangē pē ko ia naʻe lave ki ai ʻa e talēkita leʻoleʻo, ko e ngaahi kolisi eni: Kolisi Tailulu, Kolisi Sā ʻAnitelū, Kolisi ʻApifoʻou, Kolisi Tonga, pea mo e Kolisi Lavengamālie. Kae tuku muʻa ke kamata ʻetau polokalama, ʻi he efiafi ni ʻe kamata ia ʻe he Kolisi Tailulu. Fakamālō atu ki he puleako, pehē ki he kau faiako mo e fānau, hono tali ʻa e fakaafe naʻe fakahoko ʻe he Potungāue Takimamata. ʻI he efiafi ni, ko e fakahiva ki he Kolisi Tailulu, ʻe fakahoko ia ʻe Makanesi Vi. Pea ko e hiva te nau hiva ai ʻi he efiafi ni, You Are My All in All. Kātaki, toe pasipasiʻi mai e Kolisi Tailulu. Tatau pē ki he fakataha kotoa, ngāue fakataha te 87.5 FM mo e live stream ko e Broadcom FM Broadcasting. Ki he holo fakamanatu ko e Sālote ni, ʻoku ʻaloʻofa ke ʻatā pē holo ni kapau ʻoku ke ofi mai feituʻu ni, kau mai. ʻI hono kātoangaʻi ʻe Teuteu Pekia. Just one. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. answer me, and like a flood, His mercy rains, unending love, amazing grace, singing, Jesus, our Lamb of God, worthy is your name, worthy is Jesus, Jesus, our Lamb of God, worthy is your name. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, but now I see. Was blind, but now I see. Worthy is your Was blind, but now I see. Fakamālō atu ki he puleako ʻo e Kolisi Tailulu, fononga Fīnau, pehē ki he faihiva, Mākanesi V, pehē ki he fānau, ʻi he hiva fakaʻofoʻofa ʻoku ʻomi ʻi he efiafi ni mo e pōpoaki. Ko e kelesi fai fakaofo ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe fakatataua, ka ko ia pē. Ko ia ʻoku tau foki ki ai. Ko ia ʻoku ne ʻave ʻetau angahala. ʻOku ʻuhinga ʻetau ʻi heni ʻi he efiafi ni. Ko e ʻuhinga ko e fakamanatua ʻa e ʻofa naʻa ne fai ʻi he funga kolosi, ko e ʻuhinga pē ko kitaua. Kātaki toe pasipasiʻi mai e Kolisi Tailulu. Ko e kolisi hoko te tau hoko ki ai, ko e Kolisi Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū. Pea ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻi heni ai ʻa e puleako, Losana Lātū, pehē ki he faihiva, Viliami Tuʻihalamaka. Ke nau fakahoko ʻa e hiva ʻo e efiafi ni. Ko e hiva ʻoku nau hivaʻi ʻi he efiafi ni, ko e Waymaker. ʻIo, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe hala. Ka ko e taʻataʻa pē ʻo e ʻEiki. Kātaki, mou pasipasiʻi mai ʻa e Kolisi Sā ʻAnitelū. Kau foki ko e Kolisi Sā ʻAnitelū, he kolisi ʻoku nau fai poupoua mai e ngaahi polokalama ʻa e takimamata. Ko ia ʻoku fakamālō atu puleako ʻi hoʻo kei tali ʻa e ngaahi fakatangi kotoa pē ʻoku fakahoko atu mei he Potungāue Takimamata. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teuteu ko ia ʻa e kau hiva ko ia mei he ʻApiako Māʻolunga Sā ʻAnitelū. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻenau teuteu he pō ni. Pea pehē ki heʻenau faihiva. Waymaker. Viliami Tuʻihalamaka. ʻOku faihiva. Filifili mai ʻene kau foʻi hai ʻeni mei he ʻApiako Māʻolunga Sā ʻAnitelū ki he pō ni. Nau kiʻi talitali pē ke nau fasi fai mo taʻe, nau toko 10 pē mo e ongo timi taʻe ua mo e fai hiva. Timi ko eni mei he Ako Māʻolunga Sanitelu. Fakatauange kuo ʻoatu ki he taapotoa ʻo Tonga ni pea pehē foki ki māmani fuli pē ʻa e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Kaveinga pē foki, ikuna ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. I worship you. Fakamālō atu kia Viliami Tuʻihalamaka, ʻi he loto lahi ke ke kau mo e fānau ʻi he efiafi ni. Pea moʻoni, kuo ʻi ai e lea lau ʻa Lolotonga ko ia ʻoku teuteu mai e Kolisi ʻAtele, pea fakaʻosi mai e takai ʻuluaki ʻe he Kolisi Lavengamālie. Talitali fiefia pē kimoutolu mei he 87.5 FM, pea foki ki he live stream ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting ki he holo Kuini Sālote, kau hiva eni hono tolu. ʻA foʻou eni. Tokolahi ange kau hiva ko eni mei Sātelu ʻanenai, fakafoʻou mo ʻenau teuteu. Toʻo mai pē mo ʻenau mūsika. Ko e fakamatala ko eni ʻoku nau kei fakaholo hake pē ki ʻolunga ʻi he funga siteisi. Tokolahi ʻaupito ko e talu ʻenau tūʻuta mai, ko nautolu naʻe tūʻuta mai ki heni ʻi he efiafi ni. Mo ʻenau talitali ko eni kuo aʻu mai ki heʻenau taimi pea ko e fasi ʻiloa ʻaupito eni māmani mo lahi hono hiki. He kau hiva ʻiloa taki tāutaha, kau hiva fakalotu, kau hiva pē ʻikai ke fakalotu, kau ngaahi hiva ʻa e Ave Maria, pea pehē ki he ngaahi kuaea lalahi ʻi māmani ʻoku nau ngaahi hiva ʻa e fasi ko eni. Tau mai eni ki Tonga ni. ʻApiako, ʻa foʻou eni. Ave Maria. Faiva ko Sitani Kisina. Ia ʻe mau kiʻi motuʻa faitā heni. ʻAlipate Kisina. Ave Fakamālō atu ki he faihiva, Stan Kisina, pehē ki he pātele, Pātele Kuasi Puleako. Pehē ki he fānau, ʻi hoʻomou kei loto tō ke mou kau mai ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Tala pē angali pē mo kimoutolu ʻoku nofo tonu he uafu, fakapalofesinale ko ē ʻa e kau hiva. Tau manatu ai ki he kau hiva ko ē ʻa e Tāpanekale. Fakalaumālie pea tuha pē mo e efiafi ni, mo e uike fakamamahi ʻoku tau lolotonga ʻi ai. Ko e kolisi te tau hoko ki ai he efiafi ni, ko e Kolisi Tonga pe ko ʻAtele. ʻI he efiafi ni, ʻoku loto tō ai e puleako, Sekona Tuʻipulotu, pehē ki he tokotaha te ne tataki kinautolu, Vainikolo Lavaki, ke nau kau mai ki he polokalama ko eni. Kolisi Tonga, mou maau pē pea mou lava mai ki loto. Ko e hiva te nau hivaʻi he efiafi ni, ʻoku pehē, You Raise Me Up. Pea ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻi he fānau ako te ne fakahoko ʻa e hiva ʻi he solo leʻo, ko e tokotaha ko eni ko Peseti Lino. Fakamālō ki he puleako hono kei fie meʻangāueʻaki e fānau ako mo e ngaahi talēniti ʻoku ʻiate kinautolu. ʻIkai ke tau ʻilo ha taimi ʻe hoko e fānau ko eni ʻi he kahaʻu mo e talēniti ʻoku nau maʻu, talēniti hiva ʻoku nau maʻu, ʻe hoko ia ko ha maʻuʻanga moʻui kiate kinautolu. ʻI he lava ʻa e Kolisi Tonga, teuteu mai ʻa e Kolisi Lavengamālie. Pea ko e lava ia ʻo e takai ʻuluaki ʻo e efiafi ni. Ko ʻetau pō hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, takai pē ʻe ua. Ko e takai ʻuluaki eni ʻoku tau fakaʻosiʻosi ki ai. Pea ʻi he lava ia ʻoku ʻi ai e ʻaitemi mavahe. Ko e tokotaha heni te ne fakahoko ha ʻaitemi mavahe mo kitautolu. Pea ʻi heʻene lava e ʻaitemi mavahe ko ia, te tau hoko atu leva ki he takai fakaʻosi ʻo e polokalama ʻi he efiafi ni. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa e Kolisi Tonga ka nau laka mai ki loto. Kolisi Tonga, nau teunga anga maheni pē, teunga hina mo e vala, tama kula ia, ka ko eni kuo nau fokotuʻutuʻu hake ki ʻolunga he taimi ni, kau ifi mo e kau hiva, ka ʻe hivaʻi foki he solo leʻo ko Peseti Lino ia. Te ne hanga hivaʻi ko e hiva mālie mo e hiva ʻiloa. Toʻutupu he taimi ni, pea pehē pē ki he kakai tokolahi, You Raise Me Up. Mei he Kolisi Tonga, mei ʻAtele. ʻOku kiʻi makehe foki ʻenau tuku eni, ʻoku kehe kau tama ko ē ʻolunga funga siteisi, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi patuni ʻe ua ʻi lalo. ʻE pehē mai ʻenau ʻomai ka makehe ʻanautolu. ʻE ko ʻenau toko 12. ʻA e kiʻi timi taha makehe ʻenau maʻu tafaʻaki, timi taha ki tafaʻaki ko e Tonga Hai ʻi lalo pē ia. ʻOku nau kau pē he hiva. Kehe pē ʻa e kau tama ko ē ʻolunga, ifi ia pea mo e tama solo. ʻApeselino ʻi ʻolunga. Ngaahi konga pē fokotuʻutuʻu ko ia ki he pō ni. Kae kehe, Vani ko Lavaki mo e Kolisi Tonga. Toe tutu mai naua fanga kiʻi telango ʻi lalo, ʻa e foʻi timi ko eni ʻi lalo. Meimei hangē Kilisimasi ka ko e anga pē ʻenau tuʻu. Kātaki pē Mātanga, mou toe pasipasiʻi mai pē ʻa e Kolisi Tonga. When I am down and all my sorrows so weary, when troubles come and my heart burden me, then I am still and waiting in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand the mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Kātaki mou pasipasi mai e Kolisi Tonga. You Raise Me Up. Leʻo Peseti Lino. Kiʻi makehe ange ʻenau Fale Alea ʻonautolu he pō ni, mo ʻenau kei lango mo ʻetau hiva ko ia ʻi he pō ni, ʻi he hiva fakafetaʻi ko ia. ʻEtau hanga atu ki he pekia mo e toetuʻu ʻi he fakaʻosinga ko ia ʻo e uike. Kae kehe, toe pē ʻetau ʻapiako taha ʻi he takai ʻuluaki. ʻA ia ko e ʻapiako ʻa Lavengamālie Christian School. Ko e faiva ko Hemoni Vea. ʻA ia ko e skit eni ʻanautolu. Ko Sīsū ko hoʻo pekia. Tokolahi ʻaupito pea mo Lavengamālie heni ʻi he pō ni, nau tūtama pē, nau ʻi heni pē mo nautolu ʻanenai ange, ka ʻoku mau talitali fiefia kiate kimoutolu kotoa, 87.5 FM, fakataha pea mo e live stream ʻa Broadcom FM Broadcasting. Talitali fiefia kimoutolu ke tau kau fakataha mai ki he holo fakamanatu Kuini Sālote, pe ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻapiako ʻoku ke poupou ki ai, tau maʻu e laumālie kotoa e pekia, ke tau hanga kotoa, ko nautolu eni ʻolunga ʻenau fetuku holo ko ia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻi heni. Ka tau foki ki he MC ko ia ʻo e pō ni. ʻA ia ko Senolita Funakaa. Taumuʻa e lēsoni fakatātā, Sīsū ko hoʻo pekia. ʻOku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻo e efiafi ni, ko hono fakamanatua ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻAfiona. Ko e fakaʻamu ia ke toetuʻu ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu ʻi hotau loto ʻi he uike ni, mo e ngaahi pole kotoa pē ʻoku tau fononga ʻi ai. ʻI he Kolisi Lavengamālie ko e puleako ko Senilaite Tatafu. Fakamālō atu Senilaite. Pea ʻe tataki ia ʻi he efiafi ni ʻe Heamoni Vea. Kātaki Lavengamālie, maau pē pea mou meʻa mai ki loto. Mo e lēsoni fakatātā, Sīsū ko hoʻo pekia. ʻI he lava e ʻaitemi ko eni, ʻoku ou kole ki he ʻaitemi mavahe kuo teuteu mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Ko e ʻaitemi mavahe ʻo e efiafi ni ʻe fakahoko atu ia ʻe ʻAtolomake Helu. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi heni ʻa ʻAtolo, kātaki ʻAtolo ka ke fakaofiofi mai. Ko ʻene lava pē ʻa e Kolisi Lavengamālie, pea ʻe hoko leva ʻa ʻetau special item. Kātaki mou toe pasipasiʻi mai ʻa e Kolisi Lavengamālie. Te u ngāue mai eni pē foki he ʻapiako Lani Pulū pea mo e Hinehina. Pea ki he tavala loke ʻa e fakatapa Lani Pulū pea ko e lanu ko ia ʻo Lavengamālie mo e fānau fefine. Nau ʻalu hake ko ia ʻi he lahi pea mo e ngaahi ʻo ako he uike ni, ʻa ko hono fakamafola ko ʻetau hanga atu ki he pekia. Ko e vaeua eni ʻo e uike ke tau aʻu ki ai. Ko e tuʻu ʻa e Potungāue Takimamata he polokalama ko eni, ko e hoko ki ʻi māʻulalo tau ʻaʻahi mai ki Tonga ni he taimi ni. Ka tau hoko foki ke tau toki vakai ki ai. Koeʻuhi ʻe toki haʻu ki mei ʻa e ʻū vaka meilia mei muli. Ko tautolu pē eni ʻi Tonga ni he taimi ni tau fakaʻaongaʻi ʻa e vahaʻa taimi ko eni. Ko nautolu ʻoku nau ʻi heni ʻa e Tokoni Palēmia. Pea Tutumafua foki ʻo Lotu Palasi ko nautolu ʻe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Tokoni Palēmia, pea pehē ki he kau fakaafe kehekehe, kau fakafofonga. Fakamālō atu ki he puleako, pea pehē ki he Heamoni Vea, pea pehē ki he fānau ʻi he hiva fakaʻofoʻofa, Ko Sīsū, ko hoʻo pekia. Ko e fakatuʻamelieʻanga ia ʻo ʻetau moʻui. ʻIkai toe ai ha taulanga, ka ko e kolosi pē ʻo Sīsū. Fakamālō atu fānau he hiva fakaʻofoʻofa. Fakahoko mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Fakamālō atu ki he veesi lauloto naʻe fakahoko ʻa hono lau, ʻikai ke tau toe fehuʻia ʻa e akoʻanga ni, ko e meʻa pē eni ʻoku nau moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fakamālō lahi atu fānau, pea pehē ki he faihiva. Te tau hoko atu ʻi he efiafi ni, ko e ʻaitemi mavahe ʻo e efiafi ni, hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻe fakahoko atu ia ʻe ʻAtolomake Helu. Pea ʻi he efiafi ni, ʻe hivaʻi atu ʻe ʻAtolomake Helu ʻa e It Is Well. Ko e taha eni ʻo e ngaahi hiva ʻiloa. ʻE ʻikai ke toe ʻi ai ha nonga ʻi heʻetau moʻui ka ko ʻetau foki pē kia Kalaisi. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa ʻAtolomake. ʻIkai ke sola ha taha ki he fefine ni mo hono leʻo. Ka ʻoku tau monūʻia ʻi he efiafi ni, ʻoku ne kei loto tō ke ne kau mai ki he polokalama ʻa e takimamata, Potungāue Takimamata. ʻOku kau eni he kaunanga, ʻoku kau ʻi he poupoua mai ʻa e Potungāue Takimamata ʻi ha ngaahi polokalama pē. Fakamālō atu ʻAtolomake, hoʻo kei loto lahi ke ke tali ʻa e ngaahi kole kotoa pē ʻoku fakahoko kiate koe. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa ʻAtolomake Helu. Sorrows like sea billows roll. Whatever my Lord, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. My sin, all the bliss of this glorious thought. My sin, not in part, but the whole, is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my ʻAtō Makehelu. All is well, ʻoku fiemālie pē hoku loto. Fakaʻofoʻofa kuo ne fakahoko mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ʻikai ke toe fakafehuʻia e leʻo e fefine ni. Hoko ho leʻo ʻAtolomake ko ha akoʻanga ia ki he hako tupu e fonua. Nau ʻilo ʻi ai e moʻuiʻanga ʻi heʻenau moʻui. Ka ko e pōpoaki ʻoku ʻomai ʻi he efiafi ni, fiemālie pē hotau loto, he ʻoku tau ʻilo e tokotaha ʻoku ʻunga ki ai ʻetau moʻui. Neongo e fasitanunu e ngaahi faingataʻa, ka ʻoku nonga pē hotau loto, nonga pē ʻetau moʻui. Koeʻuhinga he ʻoku tau ʻilo fakapapau naʻe pekia ʻa Kalaisi he kolosi, koeʻuhinga ko e angahala ko kitaua. Tau hoko mai eni ki he takai hono ua ʻo e efiafi ni. Pea ʻi he efiafi ni, ʻe toe kamata atu pē takai hono ua ʻi he Kolisi Tailulu. Fakamālō ki he puleako ʻi hoʻomou kau mai ʻi he efiafi ni. Ko hoʻomou tuʻu mai ʻo kau mai ki he kiʻi polokalama ko eni. Ongoʻi he Potungāue Takimamata ʻoku nau kaukaua. Pea ko ia e ngaahi pou tuliki he tafaʻaki ʻoku nau poupou mai ki he polokalama ko eni. Tailulu, ko hoʻomou maau pē pea mou lava mai ki loto. Hangē pē ko ia naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai, Kolisi Tailulu, puleako Fononga Fīnau, fakamālō atu Fononga. ʻIkai ke fakasiʻisiʻi e fakamālō ki he ngaahi kau puleako, koeʻuhinga ko ʻenau loto tō ke fakakau mai e ngaahi kolisi ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Faihiva Makanesi V, pea ʻi he efiafi ni, ko e hiva ʻe hivaʻi mai he Kolisi Tailulu ko e Haleluia. Pea ko ʻetau meʻa pē ia ʻoku tau fakahoko, ko e fakafetaʻi pē mo e Haleluia ʻi he pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki, ʻoku mahino ʻoku ʻi ai hotau faingamālie ki he puleʻanga ʻo e langi. Ko ʻene lava pē ʻa e Kolisi Tailulu, kātaki ʻa e Kolisi Sāʻanitelū ʻo teuteu mai mo kimoutolu. Pau pē ke pehē Mātanga, ko e taimi ʻoku mau fiemaʻu ai e lelei taha, fiemaʻu ha taimi lahi ke mau teuteu homau nofoʻanga, ʻemau meʻa ifi, homau leʻo, homau teunga. Pea ʻoua pē muʻa te mou fiu he tatali. He ʻoku ou ʻilo ʻi he efiafi ni ʻe tātuku mai ʻe Tailulu ʻa e Haleluia. Pea ko e efiafi ni ʻikai ke tau toe fie mātuku mei he holo fakamanatu ʻa Kuini Sālote. Fakatauange ʻoku tau kei feʻao pē mo e 87.5 FM, pehē ki he live stream ko e Broadcom FM Broadcasting. Fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Te u ongoʻi e laumālie e mahuʻinga ʻo e uike ni. Pea tau hanga atu eni ki Tailulu, kamata ko e takai hono ua. Tokolahi tuʻa ʻi he holo, tokolahi ʻaupito e ongo tafaʻaki mei tuʻa. Laumālie foki māhina. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa e Kolisi Tailulu. Tailulu eni. Haʻu ʻenau orchestra kakato. Valingi. Cello. Pehē ki he kau ifi. Fasa ʻamanaki ke nau fakahoko ko e Haleluia. Ko e Makanesi V. Conductor ia ki he fasi ko eni. Nau tokolahi ange pē ke nau kamata ko ia ʻanenai, naʻa nau kamata foki You Are My All in All. Ka ko eni ʻoku nau haʻu eni pea mo e Hallelujah ki he takai hono ua. Polokalama hiva fakafetaʻi ʻa e Potungāue Taki Mamata. Fakahoko atu ʻe he Holo Kuini Sālote. Holo Fakamanatu Kuini Sālote mei Nukuʻalofa. ʻI he efiafi fakaʻofoʻofa ko eni ʻi Tonga ni. Fetuʻu ʻa e langi. ʻE foki e māhina. Fakatauange ʻoku aʻu lelei atu. Fakahoko fatongia ʻoku fai ko ia he efiafi ni. Kau poupou mei tafaʻaki ko eni. Ko e ko fē foki ʻa e pō ni ko e kau fakataha pē ʻi he fakafetaʻi. ʻA e mahuʻinga ko eni ʻoku tau aʻu mai ki ai ʻi he uike mahuʻinga ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane, pea pehē mo Tonga ni foki. Kātaki fakamolemole pē kimuʻa pea hoko atu ʻa Tainulu, Sanitelu, mou toe kiʻi holomui atu ki he tuʻa ʻo ʻApifoʻou. ʻOsi ʻa Tainulu, hoko mai ʻa ʻApifoʻou, nau ʻi ai e kiʻi polokalama ʻoku nau tulituli atu ki ai. Tainulu, ʻApifoʻou, pea toki hoko mai ʻa Sanitelu. Mālō. Pea ʻi he taimi ni, tau vakai ki ai ki heʻenau ngaahi meʻalea, ngaahi valengi, mo kinautolu kotoa ʻoku nau fakaʻapaʻapa. Ko Tainulu. Pea mo Makanesi V, mo e Haleluia. A crown of thorns on his head, he knew that he would soon be dead. He said, "Did you forget me, Father, did you?" They nailed him to a wooden cross, so all the world would feel the loss of Christ the King before his hallelujah. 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 3 days Palesitaine Luluia. Kau solo ʻe toko tolu. Kātaki ka mou toe pasipasi mai e Palesitaine. Manesivia naʻa ne tataki kinautolu. Mālie ʻa e lulu. Tau kau fakataha ʻi he polokalama hiva fakafetaʻi ko ia ʻo e efiafi ni. ʻOatu pē e fakamālō ki he puleako, fononga fīnau, pea pehē ki he tokotaha ʻoku ne fakahoko tataki ʻa e tā hiva ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻikai ko ha ngāue faingofua eni ʻi hono puleʻi ʻa e fānau ako ʻe tokolahi. Pea nau hiva, pea nau fakahoko mai ha ngaahi hiva mālie ʻo tau fanongoa ʻi he efiafi ni. Fakamālō atu Kolisitai Lulu. Fakamālō atu fānau. Ka ne taʻeʻoua hoʻomou kau mai ʻi he efiafi ni, ʻe ʻikai hoko ʻa e misi mo e polokalama ne fokotuʻutuʻu ʻe Potungāue Takimamata. Ko e kole pē ʻoua naʻa ngata hē, kae hokohoko atu ha ngaahi polokalama ʻi he kahaʻu. He ko e pō ni kuo tau mātā pea tau fanongoa ʻa e ngaahi leʻo fakaʻofoʻofa ʻa e fānau, ʻa e hikihiki tō pē ʻa e ngaahi hiva mo e ngaahi leʻo ʻa e fānau mei he kolisi ki he kolisi. Ka kapau pehē pē he efiafi ni kuo takai pē ua, huanoa kapau naʻe tolu, fā, nima, ono. Ke tau fanongoa e ngaahi leʻo ʻa e fānau hangē ko e vanavanaiki mai e kau ʻāngelo ʻo hēvani. Ka ko e konga ia ʻo e pole ʻo ʻetau moʻui ʻi he efiafi ni. Tau fakafetaʻia ʻa e ʻofa naʻe fakahoko tō matakakano ʻe he ʻOtua ʻi he funga kolosi. Ko e ʻuhinga pē ko e angahala ko koe mo e angahala ko au. Ko e kolisi hoko, ko e kolisi ʻApifoʻou. ʻI he efiafi ni, ʻoku pole e kolisi ʻApifoʻou ke nau hivaʻi ʻa e foʻi hiva ʻoku pehē, ʻO mau ka tui. Ko e kau eni he foʻi lea faingataʻa ke tau pole ki ai, ke tau tui ki ha faʻahinga meʻa naʻe ʻikai ke tau sio pe naʻe ʻikai ke tau mamata ki ai. Ka ʻi he efiafi ni ʻoku hanga he kolisi ʻApifoʻou ʻo ʻomai kiate kitautolu ko e meʻa ko e tui. Ka tau tui pē ki ai, ʻoku faingofua e ngaahi meʻa kotokotoa pē. Kei fakamālōʻia pē ʻa e puleako e kolisi ʻApifoʻou, Pātele ʻEkuasi, pehē ki he faihiva ʻi he efiafi ni. ʻI hoʻomou kei loto tō ka mou kau mai ki he polokalama, pea hangē ko ia naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai, ʻoua muʻa naʻa ngata hē hoʻomou kau mai ki he polokalama ko eni. He ʻoku hoko e ngaahi polokalama pehē ni ke ne hanga ʻo tafunaki ʻa e ngaahi talēniti hiva ʻo e fānau. Ngaahi talēniti ia naʻe ʻikai ke nau ʻiloʻi. Ka ko e ʻuhinga ko hoʻomou kau mai, ʻoku mou hanga ʻo fakalotolahiʻi kinautolu ke nau ʻilo ʻoku toe lelei ange ʻa e meʻa ʻoku nau maʻu. Fakamālō atu ki he kolisi ʻApifoʻou mo e hiva ʻoku ʻamanaki ke nau fakahoko ʻi he efiafi ni, ʻO mau ka tui. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa e kolisi ʻApifoʻou. Funga siteisi he taimi ni ʻa e ʻapiako. ʻO ngā mai ke fai ʻenau fakapapa. Stan Kisinga. ʻOku ne hanga ʻo tataki kitautolu. ʻO mau ka tui. Hingoa e fasi. Kolisi Taupohu ia. Kehe atu, kehe atu nautolu ia. Hiva ko e toe leʻo lahi, tonu ke toe leʻo lahi ange pasipasi. Fakamālō atu Kolisi ʻApifoʻou. Hiva fakaʻofoʻofa ʻoku mou fakahoko ʻi he efiafi ni. Te u kei fakamālōʻia ai pē Pātele ʻi he poupou fakahoko ʻi he efiafi ni, Pātele ʻEkuasi, ka ko e puleako ia ʻApifoʻou. Pehē kia Sitani Kisina, ʻe ngāue lahi ʻo hanga fakatahatahaʻi mai e fānau ko e ʻuhinga ko e efiafi ko eni. Mo e koloa mahuʻinga ʻoku mou hanga ʻo talaki ʻi he efiafi ni ʻo mau ka tui. ʻI he efiafi ni ne tau fanongoa e hiva ko eni ʻa e solo mei he tamaiki fefine ko e taʻahine ia ko Lisita ʻOneʻone. Kātaki pē naʻe ʻikai ʻomi honau ngaahi hingoa ka ko e ngaahi meʻa mahuʻinga eni. Ko e ʻuhinga pē ke ʻiloʻi mai ha ngaahi kupu fekauʻaki ʻa e ngaahi talēniti ʻo e fānau ko eni ʻoku nau fakahoko ʻi he efiafi ni. Kātaki ka mou toe pasipasi fakaʻosi mai, mai Kolisi ʻApifoʻou. ʻOua muʻa naʻa ngata he ʻApifoʻou ʻetau fengāueʻaki. Ka hoko eni ko ha kamataʻanga ia ʻo e ngaahi ngāue ke tau fakahoko ʻi he kahaʻu, ke kei fakalāngilangiʻi ai pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau hoko mai ki he Kolisi Sā ʻAnitelū. Tau kei fakamālōʻia ai pē puleako Losana Latu, pehē ki he tokotaha faihiva Viliami Tuihalamaka, ʻi he efiafi ni, ʻenau kau mai ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ʻi ai e lau ʻa Sā ʻAnitelū, neongo ʻemau tokosiʻi ka ʻoku ʻikai ke mau pehē atu ko e hā ha konga kau. Fakafetaʻi Sā ʻAnitelū, ko e ngaahi loto ia ʻoku fiemaʻu. ʻI he efiafi ni ko e hiva ʻe he Kolisi Sā ʻAnitelū ʻoku pehē, Coming of the Lord. Pea ko e momeniti ia mo e taimi eni ʻoku tau nofo tatali ki ai, ki ha ʻaho ʻe foki mai ai ʻa hotau Fakamoʻui. Kātaki mou pasipasiʻi mai ʻa e Kolisi Sā ʻAnitelū. Toko 10 pē kau hiva ko eni, ono tangata mo e fā fefine. Kiʻi holo mei he tokolahi ko ē ʻanenai. Mālō ko e fasi pē. Kātaki pē mātanga mou pasipasi mai pē ʻa e Kolisi Sā ʻAnitelū, ke ʻoua pē naʻa mau loto siʻi neongo ʻemau tokosiʻi. Ko hoʻomou kau mai ko e fuʻu ivi lahi ia kiate kimautolu, ki hono fakaʻaiʻai ʻo toe lahi ange homau loto, ke mau toe hiva ʻo toe leʻo lahi ange. ʻA pē ko māʻolunga Sānite Lū ia. Mālie. Coming of the Lord. Fiemaʻu ke tau teuteu ʻa e hala ʻo e ʻEiki. Vave pē taimi ke foki mai ai. Fakamālō atu eni ki he puleako Losana Lātū, pea pehē ki he faihiva Viliami Tuʻihalamaka. Pea pehē foki ki he fānau, hangē ko ʻeku lave naʻe fakaʻoka ʻanenai. Neongo ʻemau siʻisiʻi, ka mau loto lahi, mau loto toʻa ke mau tuʻu ʻi he efiafi ni ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻEiki. Pea ko e pole ia ki he ngaahi ako, ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke tokolahi. Pe ko e hā pē ha tokolahi ka ko e pōpoaki ʻoku ʻomai, ko e meʻa mahuʻinga ia. Fakamālō atu Sānite Lū. Pea ʻoua naʻa ngata he hoʻomou kau mai. Hangē ko ʻeku lave naʻe fakahoko ʻanenai ange, ko e kau eni he kolisi ʻoku nau faʻa kau mai ʻi he polokalama ʻa e Potungāue Takimamata. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai he pō ni, pea neongo ʻemau tokosiʻi, ka ʻoku tatau ai pē pe ko e hā e tokolahi e matatau ʻoku hanga mai mei muʻa, ʻoku mau kei fiefia pē ke mau kau ʻi he polokalama ʻo hono fakafetaʻia ʻa e ʻofa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua maʻa kimautolu. ʻI he efiafi ni, ko e kolisi hoko te tau kau hoko ki ai ko e Kolisi Lavengamālie. ʻI he efiafi ni ʻe fakahoko atu he Kolisi Lavengamālie, kātaki pē ko e meʻa pē eni naʻe ʻomai kiate au ʻi he polokalama. Ko e tauʻolunga, pea ko e hiva te nau fakahoko ʻa e tauʻolunga ki ai, Ko ʻeku tuʻu ni ke u fakamoʻoni. ʻI ha faʻahinga founga pē ʻoku fai, ka koloa ʻoku fakamoʻoni ʻa e ngāue maʻongoʻonga naʻe fakahoko ʻe hotau Fakamoʻui ʻi he funga kolosi mo kimautolu. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa e Kolisi Lavengamālie. Takai mai ʻa Lavengamālie, ʻoku nau tā meʻa. Toʻo hake e ngaahi kitā. He Amoni Vea. Pensio. Mo e kitā. Ko e hiva te nau tauʻolunga ki ai ʻi he efiafi ni, Ko ʻeku tuʻu ni ke u fakamoʻoni. Ke fakamoʻoni ʻa e ngaahi ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki heʻenau moʻui. He ko e meʻa pē ia ʻoku moʻui ʻaki ʻi he Kolisi Lavengamālie. Ka mou meʻa mai ki he Kolisi Lavengamālie. ʻE mai sa ongo tamaiki tauʻolunga ʻe toko ua, toko fā. ʻA ia ko e vaka ʻe tuku e vaka ʻe ua. Fakapō mo ʻenau teuteu. Ko e tapaingatu. Ko e ʻenau pule ʻato. Noʻo. Ko e kaka. Pea pehē foki he tekiteki. Fulufuluʻi moa lanu kulokula. Ko mai ke fola haka. Ke fakamālō atu. Lavengamālie. Ko e pē ʻoku faka-Kalisitiane lavengamālie mo ʻenau tauʻolunga. ʻI he efiafi ni, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi hono fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki ʻi he hiva, ka mou toe aʻu atu ʻo tauʻolungaʻi. ʻOku pehē pē ʻi he Tohi Tapu naʻe meʻa ʻa Tēvita ʻi heʻene fiefia. Ko e konga pē ia ʻene fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki. Pea moʻoni e lau ʻa e hiva ne fakahoko ʻi he efiafi ni. He ʻio, he ʻoiauē, he toki tumu au he ʻofa pehē. Ha taha naʻe hifo ki māmani ʻo foaki hono ʻAlo ke kalusefai ʻene moʻui he funga kolosi. Mole ke mamaʻo ke tau maʻu ha ngaahi ʻofa pehē. Ka tau fakafetaʻi he efiafi ni. ʻOku hanga ʻe he ngaahi hiva ʻo e efiafi ni ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai toe ai ha ʻofa ʻe toe lahi, pe toe hulu ange ʻi he ʻofa ko eni naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi Kalevale. Fakamālō atu puleako. Fakamālō atu Heamoni ʻi hono levaʻi mo hono tataki mai ʻo e fānau ako. Fakamālō mavahe heni ki he fānau ako mo kinautolu naʻa nau fakahoko ʻa e tauʻolunga. Fakaʻofoʻofa ʻa e ngaahi teu naʻe fakahoko. Tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e takai hono ua. Pea ʻi he efiafi ni ʻe fakaʻosi mai ia ʻe he Kolisi Tonga pe ko ʻAtele. ʻOku kei pole pē Kolisi Tonga ke nau kau mai he polokalama ko eni. Ko e konga pē eni ʻenau fakafofongaʻi mai ʻa e ngaahi akoʻanga ʻo e puleʻanga. Ke kei fakalāngilangiʻi pē ʻa e huafa ʻo Sīsū. ʻI he efiafi ni, ʻe hifiʻi mai ʻe he Kolisi Tonga ʻa e hiva ʻiloa ʻoku pehē, Fire in the Blood. Fire in the Blood. Pea ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻi ai ʻa e tokoua ʻo e fānau ako ʻoku na solo ʻi he foʻi hiva ko eni. ʻI he solo ʻi he meʻa ifi koaneti, ʻoku solo mai mei ai e tamasiʻi ko Lātūʻila Veikune. Pea ko e ʻīfoni leva, ʻoku ʻi ai ʻa Penisimani Lātū. ʻI he efiafi ni ʻoku tau sio ki he ngaahi talēniti kehekehe ʻa e fānau. ʻOku nau hiva, ʻoku nau ifi, ʻoku nau tauʻolunga, ʻoku nau tā meʻalea. Pea tau fakaʻuta atu, ko e kiʻi kolisi pē eni ʻe nima ʻoku nau kau mai. Fēfē ʻa e ngaahi kolisi kotoa ʻo Tongatapu ni kapau te nau kau mai. Te tau mātā he ngaahi fuʻu talēniti kehekehe mo talēniti lahi ʻo e fānau ʻi he malaʻe ko eni ʻo e hiva. ʻAtele, ko mou maau pē pea mou lava mai ki muʻa ke fakakakato ʻa ʻetau polokalama fakaʻosi. Pea ʻi he ʻosi pē ʻa e ʻaitemi ko eni, ʻAtele, kātaki mou nofo ai pē ʻi ʻolunga ʻi he sea. Mo e fakaʻosi ke mou ifiʻi mai ʻa e fasi fakafonua ʻi he fakaʻosi ʻo e polokalama. ʻI he lava ʻa e Kolisi Tonga, ʻaitemi ʻa e Kolisi Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaitemi mavahe kuo teuteu mai ʻe Potungāue Takimamata. Ko e konga pē eni hono ʻomi ʻa e ngaahi kakai ʻoku ʻiloʻi honau ngaahi leʻo, pea ʻoku ʻiloʻi kinautolu ke poupou ki he ngaahi talēniti ko eni ʻo e fānau. Ke ʻoua naʻa pehē ʻe he fānau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai, pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai ʻoku ʻi ai hanau moʻuiʻanga. Ka ko e konga honau ngaahi leʻo ʻoku nau maʻu, ʻe lava pē ʻo maʻu mei ai hanau ngaahi moʻui. Kae kole atu ki he mātanga, kātaki mou pasipasiʻi mai ʻa e Kolisi Tonga. Mani Kolo Lavaki mo e Kolisi Tonga ʻi ʻolunga, Fire in the Blood. Solo ʻe ua ai mei he kōneti ko Lātūʻila Veikune pea mo e ʻīfoni ko Penisimani Lātū. Taha eni e fasi ʻoku ngāue maʻu pē he ʻapiako heʻenau taimi ʻaʻahi mo ʻenau kau he ngaahi kātoanga kehekehe. Kolisi Tonga, mei Fuʻu Moʻui. Sisi Tonga, Fire in the Blood. Neongo ʻoku ʻikai ke tau fanongo ki he lea ʻo e hiva, ka ʻoku hangē ko e taitolo ʻo e hiva, Fire in the Blood. ʻOku ongo pea momofi mai ʻa e māfana ʻo e taʻataʻa fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Tala pē ʻa Ngali Kolisi Tonga, ko e lanu taʻataʻa ko e moʻuiʻanga. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻatau kalofanga, ka ko e taʻataʻa pē ʻo e ʻEiki. Tau hoko mai ki he special item fakaʻosi ʻo e efiafi ni pe ko e ʻo e efiafi ni, ʻe fakahoko atu ia ʻe Siaosi Lomu. Pea ko e hiva te ne hivaʻi ʻi he efiafi ni, ko e Benedictus, pe ʻoku ʻiloa ʻo pehē ko e hiva eni ʻo Sakalia. Ko e hiva ʻo e fakafetaʻi, mo e hiva ʻo e fakamālō. Ko e kole atu ki he mātuʻa tauhi fānau kātaki, ʻo mo e tuku mai hoʻo fānau ke nau lakaia mai ʻa e konga taumuʻa ʻo e polokalama. Taha eni e tokotaha ʻoku ʻiloa ʻene ngaahi hiva ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ne fiefia ʻi he efiafi ni ko eni ke kau mai ki he polokalama ni. Kau mo e tamaioʻeiki ko eni e tokotaha ʻoku ne faʻa tali maʻu pē e fakahohaʻa ʻoku fakahoko mei he Potungāue Takimamata. Faingataʻa ke tau maʻu ha ngaahi kakai pehē, mo ha ngaahi loto pehē, ke nau loto tō ke nau kau mai ki he polokalama ko eni. Kātaki mou pasipasiʻi mai ʻa Siaosi Lomu. Mālō kia Siaosi Lomu ʻi he talēniti kuo ne fakaaliali mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Kimuʻa ko ē pea tau toki hoko atu, ko e kiʻi fanongonongo kuo ʻomai, kātaki pē ne mou taʻomia ʻi he finemotuʻa ni. Ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke kei lava ke tatali ke fanongo ki he ngaahi leʻo ʻo e fānau. Fānau, ʻoku teuteu ʻe he Potungāue Takimamata e ngaahi fakahounga, ko e ʻuhinga ko hoʻomou kau mai ʻi he efiafi ni. Kātaki pē kapau ʻoku ʻi heni, ʻomi pē ha hingoa ʻo tuku mai ki ha taha ʻo e kau ngāue, ka nau toki fetuʻutaki atu, ko e ʻuhinga ko e kiʻi fakahounga ko eni, ke fakaʻilongaʻi ʻaki pē ʻa e taimi mo e teuteu naʻa mou fakahoko, ko e fuʻu meʻa lahi. Tau hoko mai eni ki he konga fakaʻosi ʻo ʻetau polokalama. Fakamālō atu Fakaafe Fakalāngilangi ʻi hoʻo kei meʻa ʻi ho meʻaʻanga, mau lāngilangiʻia ai ʻi he efiafi ni. Ko e lea fakamālō ʻe fakahoko atu ia ʻe Anthony Koka, ko e talēkita eni ʻo e vaʻa Destination mo e Development ni. Pea ʻi he hili ʻa e lea fakamālō, ʻoku ou kole pē ki he faifekau ke ne fakahoko ʻa e lea lotu tuku mo kitautolu he efiafi ni. Pea ʻi he lava e lotu tuku, ʻoku ou kole ki he kau ifi ke mou ifi mai ʻa e fasi fakafonua. Pea ko e kole fematamuʻa, Fakaafe Fakalāngilangi he efiafi ni, pea pehē ki he kau fakaafe, ke lava muʻa e kiʻi polokalama ni, pea fakahoko ange muʻa ha faitā, ko e ʻuhinga pē ke fakamanatu ʻaki ʻa hoʻo loto fakatōkilalo ka mou meʻa mai ʻi he efiafi ko eni ke fakalāngilangiʻi ʻa e kiʻi polokalama ko eni. Ka te u fakaafeʻi ʻa Anthony Koka ke ne fakahoko atu ʻa e lea fakamālō ʻo e efiafi ni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu hono kotoa ʻosi hono aofaki. Kae fakaʻatā ke fai ha kiʻi lea fakamālō. Fakamālō heni ki he tamaiki Fakaafe Fakalāngilangi, ka ko e tūtulu mafua loto palasi. Fakamālō hoʻomou tuku taimi mai, ka mou meʻa mai he efiafi ni, ke tau kau fakataha ʻi hono fakamanatua ʻa e pekia mo e toetuʻu hotau ʻEiki. Pea mo e kaveinga, ko e ikuna ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. ʻOatu eni e fakamālō ki he Tokoni Palēmia, Saami Kuita Vaipulu, kae pehē foki e toenga e kau minisitā e Kapineti, kau talafekau lahi, ngaahi fono muli ki Tonga ni, kau taki ngāue, ngaahi potungāue fakapuleʻanga. Pea pehē kiate kimoutolu ʻoku mou kau mai ki he fakamanatua ʻo e pekia mo e toetuʻu ʻo e taʻu ni. Ko e ʻuluaki polokalama eni ki hono fakamanatua ʻa e pekia mo e toetuʻu ki he 2023. Hili ia ha taʻu ʻe ua, koeʻuhi ko e ngaahi fakataputapui kuo tau situʻa atu mei ai. Ka ʻoku tau fiefia kuo malava ke toe fakahoko ʻa e polokalama mahuʻinga ko eni. ʻOku ʻoatu eni e fakamālō makehe ki he kau puleako, pehē ki he fānau ako kotoa kuo mou poupou mai ʻo kau mai ki he polokalama ko eni, ki he Kolisi Tailulu, Kolisi Sāpate Lū, Kolisi ʻApifoʻou, Kolisi Tonga, pea mo e akoʻanga faka-Kalisitiane ko Lavengamālie. Mālō e poupou ki heʻetau kātoanga ʻo e taʻu ni. Ko e taha pē eni ʻa e polokalama kuo fokotuʻutuʻu ʻe he Potungāue ki he kamataʻanga ʻo e taʻu, pea ʻoku hokohoko atu e teuteu ki he toenga ʻo ʻo e ngaahi polokalama ke fakahoko he vaeuaʻanga ʻo e taʻu ko eni. Neongo e hala fononga naʻe faingataʻa, naʻa mou fou mai, naʻa tau fou mai ai, kamata pē ʻi he fōtua Kōviti 19. Pea pehē ki he pā ko ia ʻi Moʻunga Afi, mo e hake mai peau kula. Kae kehe, fakafetaʻi ki he ʻEiki, heʻene ʻofa mo ʻene kelesi, ʻo malava ai ke tau aʻusia lelei ʻa e polokalama kuo tau ikunaʻi he efiafi ni. ʻOatu foki mo e fakamālō makehe ki he tangataʻeiki faifekau mei he feohiʻanga kosipeli. Mālō e tataki faingamālie, fakalaumālie ʻo tau aʻusia ʻa e fakaʻosiʻanga ʻo e polokalama ko eni. Fakamālō atu foki kia moutolu hono kotoa ʻoku tau ʻi heni he holo fakamanatu ʻo Kuini Sālote. Pehē foki kia kimoutolu kotoa ʻoku mou meʻa mai he ope. Pehē ki he fakamafola lea mo e ʻatā, ʻo malava ke tau kau fakataha ʻi hono fakamanatua ʻa e pekia mo e toetuʻu hotau ʻEiki, pea mo e kaveinga ko e ikuna ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. May I please say a few short words in English? Firstly, may I extend a special gratitude to Your Royal Highnesses, Deputy Prime Minister of Tonga, Ministers of the Crown, Your Excellencies, Ambassadors of various countries who are here with us tonight, fellow dignitaries, ladies and gentlemen, friends and family, may I again, on behalf of the Honorable Minister of Tourism and CEO for Tourism, extend our sincere appreciation for availing your time to join us in celebrating tonight the annual Easter Coral Festival 2023. In 2023, we celebrate the return of the annual Easter Coral Festival, with this year's theme, Christ's Victory at the Cross. Again, a reminder of the sacrifice made by our Lord for us, and thus the reason we celebrate the Easter season each year. Again, may I acknowledge the participation of the following schools participating in this year's annual Easter Festival: Tonga College, Tailulu College, St. Andrew's High School, ʻApifoʻou College, and Lavaigamālie Christian College. Thank you for accepting our invitation and joining us again for another year of festivities. Also, a thank you to our special item performances for your amazing performance tonight. We'd like to thank you all for accepting the invitation that went out inviting you to join us tonight in celebrating the resurrection of our Lord and Jesus Christ and to celebrate this year's Easter Coral Festival. We hope you have all enjoyed the program tonight and hope you take back fond memories and you were all moved by the various performances of praise and worship. Until we meet again next year, may you all have a blessed Easter holiday for 2023. Talamonū atu ki he uike pekia mo e toetuʻu fiefia mo fonu kelesiʻia. Thank you and God bless. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō ki he talēkita ʻi heʻene fakahoko e lea fakamālō ʻo e efiafi ni. Te u fakaafeʻi heni e faifekau ʻAtunaisa Ngalu ke ne fakakātaki mai muʻa ʻo fakahoko ʻa e lotu fakaʻosi ʻo e polokalama ni. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu hoʻo kau ʻi he kātoanga fiefia ko eni. ʻIkai ke mau mā, ka mau fiefia, mau pōlepole ʻo hono fakamanatu kiate kimautolu homau Fakamoʻui naʻa ne pekia, pea ʻoku ʻikai ke ne ʻi faʻitoka, ʻOhake ia ki loto hēvani, ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Kuo ne palōmesi ki he kau tui, te u toe foki mai. ʻOku mau fakamālō atu ʻi he ʻamanaki ko ia. Lava ke ʻinasi ai e tangata angahala ʻa e ngāue naʻa ke fai ʻi he kolosi. Hiva ne mau fanongo ki ai ʻanenai. ʻE tauange hoʻo ʻAfio, ko e ngaahi meʻalea, ko e ngaahi hiva, ko e ngaahi lea naʻa mau fanongo ki ai ʻanenai, ko ha meʻa ʻoku namu lelei pe hā lelei ki hoʻo ʻAfio. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie fakahā ki he ʻAfiona ʻa e potungāue ko eni, pea mo kinautolu ʻoku nau fakahā ʻenau tui, nau fai tuʻutuʻuni ke fai e ngāue ko eni, fakaivia kinautolu. Fakamanatu kia kinautolu ko honau taimi he tuʻunga ʻoku taimi nounou pē. Ka ko e faingamālie ke fakahaaʻi ʻenau ʻofa, ʻenau pōlepole ʻi honau ʻOtua. Ko e faingamālie pē eni. ʻOku pehē ʻemau fakamālō ki he ʻAfiona. Tokoni muʻa kia kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai, ke mau ʻilo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni he moʻui, ko e taha kotoa pē kuo pau ke ne mate. ʻIkai ke ʻi ai ha fili ia. Pea ka mate ʻa e tangata, ʻoku ʻikai ke ne lava ʻe ia ke fokotuʻu ia mei he mate. Ko e talaʻofa ia ʻa e ʻAfiona, ko au pē ko e toetuʻu. Ko ia ʻe tui pīkitai kiate au, te u fokotuʻu ia. Tā ko Sīsū Kalaisi. Talaʻehai te u lava ʻo fakaʻā au mei he mate, ʻoku ou efu. Kiʻi au ʻe faʻitoka. Ka ko e talaʻofa ia, mate ʻi he ʻEiki, ka te u fafangu koe he ʻaho te u toe liuaki mai ai. ʻE ʻOtua, fakamanatu kia kimautolu kotoa ʻi fale ni, tatau pē ko hai, te mau mate. Heʻikai ke mau lava fokotuʻu kimautolu mei he mate. Ka ko e talaʻofa eni, ko koe ʻa e toetuʻu. Ka ko ia ʻe tui pīkitai ki hoʻo ʻAfio, te ke fokotuʻu ia he ʻaho te ke foki mai. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻia kimautolu homau lotolotonga e tulutulu mafua, ʻa e pilinisesi mo e pilinisi ʻo e fonua ni. Mau fakamālō ʻa e ʻomi ke nau kei iiki pē, kae teuʻi mo akoʻi ʻenau fanongo he talanoa mahuʻinga ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻa Sīsū Kalaisi. Fakamālō atu he efiafi ni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia muʻa ʻa e fakataha ni, ʻoua naʻa hili ka fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kakato ia e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, ko e pō hiva fakafetaʻi mo e ngaahi ʻapiako. Hipi hipi. Hipi hipi. Pea ko ʻene lava ai e ngaahi ʻapiako ne nau kau mai he pō ni, pea fakatauange ne aʻu atu ʻa e fakafatongia ko ia mei he Broadcom Broadcasting, mei he 87.5 FM. Pea pehē foki ki he live stream ko ia Broadcom FM Broadcasting, ki he tapa kotoa pē ʻoku mou ʻi ai. Ka toki felōngoaki ʻo taʻe pōpoaki ki he pekia mo e toetuʻu. Ka fai fatongia ko ia ʻi he pō ni mei he tafaʻaki ko ia vaʻa ʻo e faitā. ʻI he faitā ko Filia Paea, foki ʻa Tupoulea, pea mo Fotalevu Tuifua, mei he Letiō ʻo 87.5, Mesake Famokioa, mei he holo fakamanatu Kuini Sālote, ko Siaosi Lavaka. Mou meʻa ā.